Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулать. Чӑваш Ен вара ҫак кун республика Пуҫлӑхне суйлать. Ҫавна май политика партийӗсен вырӑнти уйрӑмӗсем ертӳҫӗ пулма хӑйсен кандидачӗсене палӑртаҫҫӗ. «Единая Россия» Олег Николаева шаннине пӗлтерчӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри хастарӗсен черетлӗ конференцине Мускаври ертӳҫӗсем те килсе ҫитнӗ. Партин тӗп канашӗн секретарӗ Андрей Турчак «Единая Россия» пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пулса пыраҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ малашне те парти программисем регион аталанӑвне ырӑ улшӑнусем кӳрессе шанать. Халӑх хуҫалӑхне те, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫне те. Олег Николаев парти конференцине хутшӑнакансене Чӑваш Республикин аталанӑвӗн программипе паллаштарнӑ май ҫакна уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче шӑпах унӑн кандидатурине ырланине пӗлтерчӗ. Ку йышӑну вӑл партин шалти регламенчӗпе палӑртса хунӑ япала, ҫавӑнпа та, паллах, эпир пӗрле ӗҫлеме яланах хатӗр. Каласа хӑварас пулать, унччен эпир Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче те пӗрле 3 ҫул ытла ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн тӗрлӗ енлӗ ӗҫлес килӗшӳллӗ самантсем вот халь уже пурнӑҫа йӗркеленсе пынӑ. Ҫавӑнпа малалла эпир нумай усӑ курма пултаратпӑр тесе шутлатӑп.